tsam tus na, twb hais Rov qab, rov qab, rov qab. Neb nres kiag muaj tau ib txhais npab no neb nres kiag mas koj yuav tsum los. Koj hu kuv ho koj tus tuaj tham kuv. Koj ntej, koj hu kuv ntej. Niam tau saib no ces qhob nob ti yog no. Koj yuav koj tus ni no mus tas kiag npaj xwb. Ua tus no mus tas npaj. Ua cas tus niag pog ua nam cas ib hnub yog Paj ib hnub Yeeb Laim ne. Mas twb qhia lub npe tias hu Paj ne. Es hnub nws tsis tau nug npe. Tsis tau nug, hab tus nug koj tsis nyob daim nam tsis tau nug ne. Nug nws lub nws hu Ntsuag no ces tsis tau muaj tus hlub ces nws tus hlub xwb ne. Niam laus tau nug thiab npe. Koj pab tsis los Yeeb Laim. Thaum twg neb tsis nug npe na. Tsis paub tias hu yog Ntsuag. Nws tsis nug li, nws tsis nug ces kuv tsis qhia. Es hu kiag xwb, vim tias nag hmo wb twb ua ib daim nas nyob ua ke na. Ces xav tias twb sib paub no. Kuv mus yos si los xwb es koj ne yuav mus dab tsi Yeeb Laim? Kuv mus saib pog los na. Ib, ob, peb. Kuv mus yos hav zoov los xwb es koj ne koj yuav mus dab tsi os Yeeb Laim? Koj mus dab tsi los? Li cas tau yom? Qhov koj txiav los ne. Qhov koj txiav los los. Tij, kuv mus yos hav zoov los xwb. Tij mus yos si los xav yom? Txhob tias yos hav zoov, hav zoov twb tsis yuav muaj hav zoov a. Yos si xwb. Tij, kuv mus yos si los xwb es koj mus dab tsi los thiab? Ib, ob, peb. Tij, kuv mus yos si los xwb es koj ne yuav mus dab tsi os Yeeb Laim? Kuv tias tij tias kuv mus nram peb tais niam tais yog txiv los. Kuv mus nram. Tij, kuv tuaj mus saib phooj ywg los xwb no. Kuv xav twm tuaj nrhiav koj tiag. Cov movie tas laus xwb, koj mas ces yuav hais tiag tiag li os. Xav peb tib co zoo xav tsheej dua. Cov mus los no mas. Tab tom dej zoo na. Tsab no thiaj li sib pom. Twb yog kuv mus saib niam qub hluas nraug los. Lam tso rau neb xwb, tias koj mus saib phooj ywg los xwb. Kuv mus saib. Twb yog kuv mus nram phooj ywg los xwb no. Ua tso mas. Nyob ntawm neb ob tug xwb las, neb twb tsis muaj hlwb ne. Neb muaj hlwb ces neb kuj tham neb dab tsi los kuj tau. Koj tias koj mus pem no li ntawd ces kuv maj thiab mus no ces kuv yuav mus. Peb. Ces nws muaj tsis li. Ces nug li tias kuv nram lawv los xwb os, ntawm no ces ntsiag to ces kuv mam li teb koj mas. Yog li ntawd ces kuv mus nram lawv los xwb no ces ntsiag los ces koj mam mus, koj mam mus no ces, a, tau pliag cov mas no. Tham ntawd. Ib ob, tag ze me ntsis na. Ib ob peb. Yeej lais, tav kev kuv yuav mus. Ntuj, ntuj, heev mas rau wb ua tim tus no. Ua tus cuag kaj ntsej ntsev no. Nej tom no nej mas lom zem tiag. Ub, saib tus niam pas plaub ceg no ne. Tus no saib. Kuv ces koj mus mas, kuv hais lub tswv koj mas. Tsis txav os. Ne, tsis txav ne, kuv niam muab txav koj. Koj nab nab tes txav txav na. Ib sab kom tas, ib sab kom tas. Txhob mus mas, rau kuv hais lub twg tso mus mas. Kuv mus vim tias nram tsev muaj hauj lwm ntau thiab kuv yuav mus ua na. Ces kuv nrog koj mus thiab yom. Koj mas kuv twb ua tsis koj tsis khav koj. Kuv mus thiab. Puas tau tau tiag? Ntshe peb me nam no ntshe yog rau lawv luag tus luag los luag tus tias ntshe yog xub ceeb toom tus los ntej. Khi no peb thaij nam mas thaij luag thaij luag xwb, thaij tsis laib li. Hnub no thaij xiam thaj tas, thaij tsis laib li. Tsuag tsuag hais tsuag tsuag yuav dim kev. Koj hais tias thaum no hais ces yuav mus tsev lawm, li lawv sib ntsib dua no. Yeej lais, kuv yuav mus tsev lawm, koj tuaj li no koj txaj muag. Ab, txhob maj mus mas no, txhob maj teb na, tos kuv. Tuaj sab nrad, hais tas ces koj txhob teb. Ib ob peb. Yeej lais, txog no ces kuv yuav mus tsev lawm, txhob li koj txaj txaj muag na. Kuv yeej xav nrog koj nyob kawg mas tab sis ntshai tsam es niam hlob lawv cem kuv, kuv yuav mus lawm. Ab, nrog kuv nyob kiag tso mas, koj lawv tsis cem li os. Ntshe kuv yuav mus lawm. Ntshe kuv yuav mus lawm. Tej zaum kuv yuav mus lawm es koj mam mus na, nyob no ces mus xwb. Ntshe yuav mus. Yog. Ab, txhob mus no, lawv cem kuv mas lav tau. Lav tsis tau, lawv tsis tsis tau ntau neeg. Ib ob peb, koj nco tias kuv yeej xav nrog koj nyob kawg mas no na, tab sis tsam niam hlob lawv cem kuv ces kuv yuav mus lawm. Ib ob peb. Kuv yeej xav nrog koj nyob kawg mas tab sis kuv ntshai tsam niam hlob lawv cem kuv na. Nrog kuv nyob kiag tso mas, lawv cem kuv mas lav kiag. Kav liam, twb txog ntawm no lawm ces koj mam mus koj es kuv yuav mus lawm. Es tsis xav nrog koj ne, yog. Txhob li koj txaj txaj muag na, es koj mam mus koj na. Tsis koj tsis dim. Txhob los tsis tas. Ntsuag, tos kuv na, koj tsis tos kuv, yog kuv ntsib koj, koj pom. Koj pom kiag no na. Koj khiav tsis dim na, koj pom. Rov qab, rov qab. Kuv has, koj tsis tos kuv lawm, yog kuv ntsib koj mas koj dim li os. Tau saib rau tus tau, tau saib rau tus tau xwb, kuv tsis nyiam tias nyiam mus peev tab no tab no na. Kuv twb yog tus thaij na kuv tseem, kuv tso qhov ncauj mas kuv tseem luag. Nej cov neeg mas, hais tso ib tug. Ces ntaus poj niam lub, tsis muaj lub ntxoog na ho. Rov qab li qub no, puas tas no ib qho lus na, no zoo. Niam lub. Mus zib. Ib lem mas ua rau kuv ceeb tas li os, kuv yuav los tsis dim tiag. Kuv. Mus niam lub. Mus sab li mus nraud nraud ne. Rov qab mus nram roob dua. Rov qab mus sab nraud. Koj mus tuaj puag hauv thaij cuav los xwb. Ub, mus dab tsi los saud na? Ua tau nws twb los no los ces cia los tawm ntawm koj mas. Nim tsuas ne, nim ua cuag li tau tham rau nws nkauj ntshai poj niam li. Khwv tsis khwv? Mus thaij tsis tau, zom zaws lawm xwb os. Tau li cas?